Khajani malai kichingsong, haino hai phainai kokti sal eba Sunday ni salo 23 tarikho date o eba khoroksa takhukni bike kwmakha o waterfall o thangtani. Please norok o bike no nukha hwnkhe please norok contact khaidi, ang description box o o number no contact bini eba kokduk number no ang ri rwmani no aro please, please, please norok nukha hwnkhe bono belai kheno bo tabuk serious wngjak, belai kheno dukhu nangjak, wanajak, bahai khe kwmakha. Please norok bono o contact o call khai rina wngthun eba bongni page o contact khai rina wngthun, aswkno hambai. Norok naina di bo tamo sakha. Jotono no khulumbai kha, ani bumung khe Surjo Jamatia, ani para wngkha Durlab Naringpara, PS wngkha hwnkhe Jompuijala. 23 tarik Sunday ni dino ang waterfall hinwi kaisa tongo Muitlungo, hinkhe aro thangkha ang. Aro thangwi twi tukuna hinwi thangkha 11ta somoio. Twi tuku, twi bike ri kwlangwi twi tukui kha. Twi tukugwi phaikha. Phaiphuru hwnkhe ani bike ang nukliya. Ani bike nukliya hwnkhe ang swngnaikha para gana gini aro je tongnai rokno hwnkhe borok nukya hinwi sakha. Hinkhe aphuru hwnkhe ang ayang kila rogo thangnaikha. Kila rogo thangnai phuru hwnkhe ang nukliya, oro kwrwi khe hinwi ang kisa uansuknaikha. Uansuk tukun baksa chap manliya ang aphuru. Hinkhe ani bike hwnkhe Pulsar 150 BS6 tabuk model. Hinkhe ani bike number hwnkhe TR07D 9842. Bono rok ani bike no nukha hwnkhe kisa sabai jadi, jotono khulumkha.